بسم الله الرحمن الرحيم. Añára Tafsirul Qur'ani wa Kitabim Mubin e mojmar tamam aizza, ahibba, asdiqa ar izzot ar de ehtaramor sáñte tákiyóre Qur'ane Karimor muhábbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé cámil asé de báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 4 nombor doros, Suratul Ma'unottún cúru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Sura ibár nam óilde Suratul Ma'un. Ibáre Suratul Ma'un buli hoi nam diyé de. Cúnke sura ibár lasottún ma'unor zikir asé. E munasobote, e munasobotor lehaze ibáre Suratul Ma'un buli hoi nam diyé. Sura ibá ar ibár agor sura loiyóre munasobot. Ibár agor sura óilde Suratul Quraish. E sura ibár mazé Allah Rabbul Alamin Quraishor uore hás enamator zikir ar enamatore yad delaiyóre e ahale Quraish ólare Allah Rabbul Alamin Rabbul Bait, Baitor Robor, mani Kabar Robor bondogir dawot diya giyé. E sura ibár mazé Quraishor o amraze ruhaniyare boyan gora zar, boyan gora giyé, o ruhani biyaram ókkolore boyan gora giyé, ziín ítaralla buli din duniyar saadotottún mahárum ónor sobob bone. Sobse pehle onora héyal goró, e sura ibár lofzi torjuma. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorí añí Allar nam loi, zibá bicí rahmot wala, rahmot goréya. أرأيت الذي يكذب بالدين. Ki tuñí o maincóre deikkó né, zibáye bodola dibo de dinore zutlar, inkar gorér? فذلك الذي يدع اليتيم. Íba o manúic iri zibáye etimore dakka de. ولا يحض على طعام المسكين. Ar muhútac monore hána donor torgib no de. فويل للمصلين. Toi endilla numazi ókkololla buli boro hórabi. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ze tará nizor nomazoré foóraiyóre boi táke. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Ze tará nomás foríleyó deháiballa bóli foré, Allaré razi goríbolla noforé, deháiballa bóli foré. Ar zokátoré bilkúl node, mamuli cis uddá rukí raké, node. Ehón aiyó tofsiror uzu. أرأيت الذي يكذب بالدين. Ki tuñí deikkó né ó maincóre, zibáye bodola dibo de dinoré zútlar inkar gorér, yaáni buzédde insáf noóibo, ar Allar torfóttu neki adde bodir bodola nomilibó, éindila hoór. Ennór mazé estefaham, a hamzaye estefaham, ibá mahoz estefaham no, estefahame tacwik ar taajib dunúalla. Estefahame tacwik hoóde mukátobore ei mukazzibor, mukazzib zibáye zútlar, íbaré zanibar cóuk dela zar. Taáke zaniyóre íbar ruya ar torikattún basa za fán, basi fare fán. Éibar bura hássa yíanottún, bura torika yíanottún. Estefahame taajibor motolob óiye de mukátobore taajjub dalan. Ibá boro ajib adomi manúic ene. Bodola dibo de dinoré uddá inkar gorér, zútlar, halake akole uddá hoóde bodolar din ekkán ónsa. Duniyar mazé, duniyar bútore yó bodola nofa, otóba failé yó furafuri nofa. Bolke duniyar mazé endila dahá za de boro boro zalem ókkol, papi ókkol, ítara azadir sáñte gúri beradde dahá za. Honótte ítara nizor zahiri cán adde cóukot, takot adde kuwot loiyóre, otóba honóggua honíkkar áta cúfaric goráiyóre, otóba gúc diyóre, ricúwot diyóre, íinor zoriya ítara zulúm gorí baade yó basi zagói, zalem ói baade yó. Zalem adde bodkaror sáñza noó, óile yó borabor noó endila. Ar nek adde mozlum, ítarar neki, ar ítarar uore gorá giyé de zulúmor bodola, toó hámaka milon saá, duniyar mazé de endila noór. Étolla bóli Allar éçe insáf adde bodola ónsa. Étolla Allah taalaye Yaumuddin, mani bodola dibo de din mokoror goijjé. E din yíanoré inkar gorédde, íbaré tuñí deikkó né? Allah taala formaiyé de. فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. Ze bodola dibo de dinoré zútlar, íba zurur manúic íba jahil, gumra, akol sára manúic. Añárar zubanot óile biyakkoilla engo diri. Íbar amol yían kabile taajjub. Allah taala cóuk delanor baade agor ayator mazé íbar háloré boyan gorá giyé. Ki hoór? Íba ó manúic iri zibá etimoré dákka de ar muhútajoré hána donor, dusára zonoré torgib node, íba nize yó node, oinno kiyóre yó torgib node. Borke touhin amiz suluk ó e etimor sáñte goré, bura suluk goré. Bura suluk yían ki dákka de, dusára zonoré, muhútac monokkoloré, goriboré, miskinoré hána dibálla torgib node yían. Tóile e hotá din yíanottún hásil ki óiye de añáráttu? E íba bonda ókkolor sáñte bála suluk nogoré. Bonda ókkolor hókoré borbad goré. Kudurot tákonor baujud ehsán nogoré. Ar nize nogoré nogoré oinno kiyóre ehsán goríbolla torgib node. Mutlok mozmum. Lekin waide codid, aró sókto waid, ziyánor boyan wailun lofzottún óiye. E surotor mazé zettór mazé endilla goríya wala, mukazzib biddin, bodola dibo de dinor re jutla, yáni kafer, munafik. E ítaralla e afaal ín zikir goronor agottún e manúic íbar zikir goijjé. Ze bodola dibo de din, kiyamotor dinor munkir. Albotta eçe yíanor torof zurur icára ya, honnán? Uottú zikir gora giyé de ham ín muúmenor cánottún dure. Honó kafer ar kiyamotor munkir e ítara ham ín gorí fare de. Ki ham? Ó yetimoré dákka der, hána dibolla miskin ókkoloré torgib noder yían. Ei ín. Tóile ayat ínottún hukukul ibadoré borbad gorónor kobahat zana óiye. Zahér diki hukukul ibad, bonda ókkolor hók, hókor, bonda ókkolor hók, Allar hókor dorjattú, Allar hókor dorja boro aró, bonda ókkolor hók borbad gorattí bare, Allar hókoré borbad gora yían aró boro. Zettór mazé bonda ókkolor hókoré borbad gora, ziyánor dorja cóñço, yían uddúa bicí bura, kobih. Tóile Allar hók borbad gora yáttí bare boro bura. Yáttí bare aró kobih. Agor ayator mazé yíanor boyan aiccé. فويل للمصلين. Endilla nomazi ókkololla bóliyoré boro hórabi, ze tará nizor nomazoré foórai boi táke. الذين هم عن صلاتهم ساهون. Ze tará nizor nomazorttún gafil, yáni torok gorí di, ekkebare no foré. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Ze tará nomaz foríleyó daháibolla foré, Allaré razi goríbolla no foré. Nomaz foré daháibolla, ar zakatoré bilkúl no de. E ayat inor mazé munafekor háloré boyan gorá giyé. Tinnán hotáre sáf gorí boyan gorá giyé, ekkán óiye de, ítara nizor nomazoré foórai boi táke. Foórai boi tákonor mofhum óiye de torok gorí don, torok gorón. Nomazor bútore suhu adde nisiyan ónnan murad no. Kiyólla ennor mazé an solatihim ainné, an ainné, fi no ane. Fi anito buli nomazor bútore suhu óde, nisiyan óde, E yían murad óiye de. Yíanottú honó musolman hattá ke Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam uddá háli no. Sóiyi ahadise sóiha mazé huzur sallallahu alaihi wasallam uddá su óiye de yíanor wakiya sabit asé. E sur uore waid noóibo. Te ennúntu anainné de lofzán nomásor bútore no, ekkebare nomásore torok gorí de de, nomásottún gafel, nomásore ekkebare forai fele de noforé. Foilleyó thaim zailé goi foré, mon zokká foré, nofoillé hoibó falla maincé, en hoiyóre dahái falla buliyóre aññí fori roi, en hoiyóre dahái falla foré, e índila gorí de wá. E ítarar hotá hoódde eçé. Ítarar hotá hoiyé de. Nomásor bútore su óde ítarar hotá no. Dusára nombor, dusára ekkán hál boyan gora giyé de. Agor ítara to noforé nomás, torok gorí de, mojburan fora foilleyó. Eçé Allaré razi goríbar niyote noforé ítara. Allaré razi goríbar niyote Allaré dhoraiyóre noforé. Kiyólla ítara de akérotor dinor uore bodola dibo de dinor zutla inkar goré. Héen ódde óile eçé foilleyó ki nofoilleyó ki? Ítarattú zudi, íbattú zudi bodola dibo de dinor yekin táito, toi hámaka Allaré dhoraito, Allaré razi óibolla foitto de wá. Tesára ekkán hál boyan gora giyé de, zakatoré bilkúl node. Daháibolla uddá, daháibar toror uore uddá node. Borkélafe nomás, nomásor uldha. Kiyá? Nomásor to riya kari toror uore honótte honótte foré daháibolla buliyóre. Eçé forók asé yá. Eçé zakat ar de nomásor mazé forók asé. Kiyólla zakat olla buli córan, yián zoruri noó de ki beggún maincór sámne dahá dabang gorí adai gorón. Étolla ebbe nodileyó, zakat ebbe nodileyó honókkan eteraz noó. Nomásor hélaf. Kiyólla nomásore jamátor sáñte elaniya ada gorá za. Nomásore zodi ekkuare eri fele dóile, toi beggúnor uore nefak zahér ói zaibói, beggúne dekíbo, ó ma, ibá de uba. En hoiyóre ót goríbo. Ótolla buliyóre mazé mazé nomás foré, daháibolla foré de. Ítara ót goríbo, falla aññí munafek de yían. En hoiyóre. Tóile húlasa, añára ki buzí faijjí de? E Suratul Maunottún Allah taala foila cúrur mazé kiyamotor dinoré zutla de, inkar goré de, ar nomásottún gafil, ar nomás foilleyó daháibolla foré, e ínottún basibálla ar bokílottún basibálla buliyóre hoiyé. Sura ibár mazé eén kissú nosíhat ókkol Allah goijjé de, ziín duniyat de ahérotoré sáñza, ze nosíhate duniyat de ahérot diniyánor mazé kamiyab goríbo. Eçé sobse foile akidaye ahérotoré mozbuti. Ahérotor akidaré mozbut goríbolla buliyóre. Asolor mazé e akida insánor kamiyabilla buli uggúa sabir háisiyot raké. Kiyólla zettór mazé añáráttu yekin yián noóibo yá, óde añárár muhásaba hámaka óibo, hísab hámaka loibo, Allaré hámaka hísab diya foribó añáráttun. Eén uggúa zaator sámne ówa foribó, zibá zahér adde baten dahá za noda beggúnoré zane. Zibáre dúha diya nozaibó. Noó eçe cúfaric gorí faribó honíkka, noó misá hotá hoi faribó, noó ricúot diyóre ári faribó. Hámaka íbar sámne hísab diya foribó, yekin yían tákedde óile. Éttor mazé e burai goríte, naformani goitté dhor laibó. Allaré dhor laibó. Burair uzu kodom mara nozaibó. Naformanir uzu kodom mara nozaibó. Tóile burair uzu, naformanir uzu kodoma maincé mare, zibáttu ahérotor mazé bodola dibo de din ekkán asé de, éçe hísab loibo de, yíanor yekin nái. E yíanor uore yekin no táka yíane burair uzu, naformanir uzu loiza. Forwa no goré burai goitté, naformani goitté. Kiyólla íbattu yekin nái de uwa. Hesab diya foribó de Allar sámne yíanor ótolla. Étolla bóliyore íba yetimoré dákka de. Ar yetim hoódin muacarar eén uggúa fordo, zibá kudurote nezamor hefazot, yáni waledainor, maa bafor cófokotottún mahárum, adorottún mahárum. Étolla yetimor uore cófokot gorá yían bana akhlaki foroz no, bolke dini forizaiyó. Huzur sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, yetimor matár uottú hát bulailo, miskinoré hána hábo. Agor zudi yetimoré sáhara diya no za de óile, e sáharattú mahárum goró de óile, yíanor boizaiyé íba ór ói zaibói. Ar nize ar muacarar nuksanor sobob bonibo. Étolla bóliyore íbar zoriya muacarar mazé nuksani aibó. Kiyólla íbaré eri di felo de óile íba borbad ói zaibói. Íba hóraf ói zaibói. Étolla bóli yetimor hóbor giri beggúnor uore foroz. Dusára óiye de bohíl, bohíl. Nize yó búkaluré hána no de, muhtáj monoré, dusára zonoré yó e hotár torgib no de. Yían akhlaki komzuri ar kiridaror hórafir zoriya. Étolla bóli hukum Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, miskin ókkol loi muhabbot, miskin ókkol loi muhabbot goró, ítarar loi miliyóre boiyó. Kiyólla éçe insánor azmot, en hoiyé uwa. Éçe sair nombor ekkán hotá óiye de nomásor mazé susti gorá. Nomás Allar torfóttu ebadot, ebadotor ekkán islami torika. Ar nomás, solat, solat mani nomás. Solator estelah mana óiye de duaye rahámot, estekfar ar húsne sona. Becók nomás musolmanor uore mukorrora aukator mazé foroz. Sura Nesar 103 nombor ayator mazé aiccé, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Ar nomás muuminolla nur, Tirmizi Córifor hádis, Buhári Córifor hádis, ze maincé házinna bínna nomás foribó, fañs októ nomás foribó, e manúic íba jonnotor mazé gólibó. Tóile húlasa, eddúrot faiyí de ayat ibáttun, e sura ibáttun, yián sáf óiye de añárattun, ahérotor dinor uore yekin raká foribó. Bodola dibo de dinor, hísab loibó. Bála goillé bála bodola milibó, bura goillé bura bodola milibó. Endilla Allah taala arek ayator mazé formaiyé, "واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله." Ó dinoré doro, ze din tuáñrattú firiyóre Allar uzu za foribó. "ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون." Yar fore foitto nofsóre, foitto zonoré diya zaibó. Foitto zonoré furafuri bodola diya zaibó. Bála goillé bála bodola, bura goillé bura bodola. Honik ítararé zulum gorá no zaibó. Étolla bóliyóre aró tofsiror mazé ki faiyí de añára, ahérotor dinor bodola dibo dinor yekin táke de óile naformanir uzu kodom no bará foribó. Burair uzu no za foribó, íntun basi táka foribó. Ene ze Allah zaate pake añára onora beggúnoré hár thaimot, hár woktot ahér bodola dibo de dinor furafuri yekin rakíyóre buraittún, naformanittún basi Allar formandarir uzu lagi tákibolla, Allar hókum Rosulor torika mutabik zindigi goríbolla Allah beggúnoré toufik enayet formouk.